Tamam, tamam. Birazdan çıkacağım Şefika. Ya bütün gün Halil Bey'in davasıyla uğraştım zaten. Yoğurt mu? Alırım gelirken. Tamam Şefika, tamam. Hadi kapat, kapat. Hadi kapatıyoruz ofisi, hadi. Hido, benim çalışmam lazım. Sen çık. Ya ne işin varmış ha? Bir tane bile davaya bakmıyorsun. Sen öyle san. Bak, bu elimde gördüğün dosyalar, Isparta'daki bütün boşanma davaları. Hepsi bende. Anlamıyorsun değil mi? Seni paraya boğacağım. Yengeye kase kase yoğurt alacaksın. Hadi şimdi beni rahat bırak, çalışmam lazım. Tövbe tövbe. Şimdi... Nerede bu Halil'in dosyası ya? Hadi. Nerede bu Atabeylerin dosyası? Bu da değil. Ulan çakal idi o. Kilitledin değil mi? Nasıl açarız? Ulan İdo. Ama ben bunu böyle açarım. Yes. Açarım değil mi? İşte buldum. Sen ne yapıyorsun benim masamda? Ne yapacağım İdo? Çalışıyorum. Verdin bana kümes gibi odayı. Yapma da şöyle uzunca güzel bir masa bana. Bir ton da işim var. Hadi rahat bırak lütfen beni. Çalışmam lazım. İdo, bu arada bence de kafanda o olmadan dolaşma, olur mu? Münasebetsiz herif. Ulan İdo. Şimdi, nedir bu Halil Atabey dosyasının aslı astarı? Ay benim canlarım. Halil, bak sana banak yaptım, dirgit yaptım, yatırtma yaptım. Afiyet olsun. Ya bütün bunları ye, ondan sonra kolesterolden, damar tıkanıklığından küt öbür tarafa git diyorsun. Aşk olsun Halil. O kadar uğraştım ben senin için. Hem hasta olan benim ya. Sen azıcık bana iyi mi davransan acaba? Evet baba ya, üzme artık annemi. Tamam canım, tamam, şaka yaptım ben ya. Şakasında bile meymenet yok. Efendim baba, ne dedin? Yok, bir şey demedim, bir şey demedim. Ha bir şey dedin zannettim de. İyi. Bu arada savcı da sana çok selam söyledi, biliyor musun? Tabii. Seni sordu. Ben de dedim ki, ya dedim Rıfat Ağa'yı bir bilseniz. Onun heybesinde neler var neler. Ne bilgiler, ne masallar. Bir duysanız var ya dedim, dudağınız uçuklar. Ben vallahi duymak isterim bunu dedi. Ben de dedim en kısa zamanda Rıfat Ağa'ya söylerim. Gelir size anlatır. İyi demiş miyim? Kapatalım şimdi bu tatsız meseleleri. Evet, bence de babam haklı. Önemli olan burada birlikte olmamız, aile olmamız tekrar, değil mi Halil? Tabii canım, tabii. Olmaz olur mu? Bu arada o Adnan Fuat da, o Havva denen o meczup da artık anlamıştır gerçeği. Öyle değil mi? Ya hangi yüzle beni ihbar etti bunlar? Gerçekten aklım almıyor ha. Ya bunlar ne kadar rezil, bunlar ne kadar aşağılık insanlar ya. Sen de anlamışsındır artık ha? Aileni bırakıp kimlerle ortaklık kurduğunu.
İyice anlamışsındır değil mi? Sen bunca zamandır seni kimin ihbar ettiğini öğrendin. Ve bana söylemiyor musun? Ne? Hepiniz Gonca'ya bir özür borçlusunuz. Hepiniz Gonca'ya bir özür borçlusunuz. Canım. Biliyorum. Seni en çok ben uyardım bu konuda. Ama topraktan bu kadar kolay mı vazgeçeceksin? Bir konuşsanız, ikiniz kafa kafaya verirseniz çözebilirsiniz bu sorunları. Hem Toprak senin babasını ihbar etmediğini biliyor. Annesi dedesi ne derse desin. Önemli olan sizin birbirinize olan inancınız. Hem sen dedin bana, en çok da Toprak üzülüyor bu duruma diye. Bence sensizlik onu daha çok üzüyordur. Öyle mi? İyi ki varsın. Bence sen yanlış insana sarılıyorsun. Hadi git koş gül kedisi. Sarıl prensine. Hadi. Ulan hem adama kıymışlar, hem de saklayıvermişler. Kansız herifler ya. Her şeyi yaptım. Ailem, şirketim, servetim, her şeyim darmadağın oldu. Daha ne yapacaksın? Oğlum öldürmek Toprak kardeş burada mı? Hayır olsun inşallah. Hayır değil. O zaman çağırmayayım. Tabii ne demek? Buyurun ben size şöyle yardımcı olayım. Buyurun. Şöyle. Buyurun. Toprak Bey. Misafiriniz var. Kim? Sırrı Bey. Tabii buyursun gelsin. Buyurun. Hoş geldin abi. Hoş gelmedin Toprak. Kardeş bize biraz izin verir mi? Yavuz, bize müsaade eder misin? Buraya ağır bir yükle geldim Toprak ben. Utanarak geldim. Birinin vebaliyle geldim. Söylemediğin şeyler sana ve çevrendekilere zarar vermez. Susmak sana hiçbir zaman ihanet etmez. Ben yıllarca sustum. Önce Fatma Ana için sustum. Sonra senin gibi aşık oldum. Cennet için sustum. Ama bu gerçekliğin ağırlığını daha fazla kaldıramayacağım. Mehmet kardeş öldürenler babam ve dedendir. Artık bu gerçekliğin ağırlığı da sendedir. Mehmet kardeş öldürenler babam ve dedendir. Babam ve dedendir. Ne zaman kime istersen şehadet ederim. Mehmet kardeş öldürenler
babam ve dedendir. Artık bu gerçekliğin ağırlığı da sendedir. Ben oradaydım. Gözlerimle gördüm. Ne zaman kime istersen şehadet ederim. Sana güveniyorum Toprak. Her zaman en doğru kararı vereceksin. Sana güveniyorum. Ben seni arayacağım. Gonca. Tamam. Gonca! Arda, senin ne işin var burada? Burada yazılanları öğrenmen lazım. Halil Atabey ve öz babam Mehmet Akyaz'la ilgili. Benimle gel, gidiyoruz abi. Konağın işleri de hiç bitmiyor ya. Gecenin bu saati olmuş. Çöp atıyor. Toprak kardeş. Deveyle nereye gidiyorsun? Emniyet abi. Başımla beraber. Salla. Amanın! Yavuz ne oldu, ne bu gürültü? Vallahi ağam Toprak Bey'im acele çıkarken çarpıverdi. Ne acelesi varmış ki, nereye gidiyor ki? Vallahi bilmiyorum ağam, ben çöpleri alırken duydum. Sırrı Bey'le beraber emniyete gideceklermiş. Nereye? Sırrı Bey ofiste kendisine bir takım şeyler anlatıverdi ağam. Sonra beraber çıktılar, biz emniyete gideceğiz dediler. Sonra gelip burada çöpe çarptılar. Çöp de devrilmek suretiyle bu hale geldi. Ya tamam, kes. Çabuk git, arabayı hazırla, çabuk. Tamam. Canan, çabuk ceketimi getir bana, çabuk. Gonca, bak öncelikli olarak bilmen gerekenler var. İhbarda bulunan kişi Havva diye bir kadın ve Adnan Fuat Demirci isminde bir adam. Yani Halil Atabey babanı defalarca ölümle tehdit etmiş. Hatta aralarında bazen ciddi boyutta arbede yaşanmış. Adnan Fuat Demirci'nin bizzat şahitliği var ve burada da yazıyor bu. Gonca, durum göründüğünden daha vahim. Bu insanlar çok karanlık, çok tehlikeli insanlar. Gözlerini kırpmadan ellerini kana bulayabilecek insanlar. Ya sana bir şey yaparlarsa, ya Tahir amcanın, babanın canına kast ederlerse o zaman ne olacak? Ben ne yaparım o zaman? Buna nasıl dayanırım? Bak, sana yalvarırım. Topraktan ve ailesinden uzak dur. Çok tehlikeliler. İstanbul'daki hayatımızı düşün. Eğlenceli, kavgasız, gürültüsüz. Lütfen. Lütfen o günlere dönelim. Ben bir dolaşacağım. Efendim Arzu. Alo Arda. Evde biraz durumlar karışıktı da sesini duymak istemiştim. Arzu işim var sonra konuşuruz. Toprak, oğlum dur. Oğlum dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Niye emniyete gidiyorsun? Ne oldu, bir şey mi oldu? Öğrenirsin birazdan. Toprak dur. Dur. Bırak kolumu. Dur oğlum dur. Dur sakin ol. Oğlum bu sırrı sana ne dediyse sakın inanma. Bu adama sakın inanma. Duydun mu dediğimi? Oğlum bak, ben hapse girersem kız kardeşini düşün, Arzu'yu düşün. Arzu ne olacak? O bensiz yapamaz, o babasız yapamaz. Anneni düşün. Annen daha yeni hastaneden çıkmadı, bu mahvolur. Oğlum bak, ben o zamanlar çok gençtim, çok cahildim. Bir hata ettim, affet beni. Peki Gonca'ya ne olacak?
Onun yaşadıklarının bedelini kim ödeyecek? Cevap ver, kim ödeyecek? Değer mi? Ha? Söyle bana, değer mi? Aileni niye düşünmüyorsun ya? Anneni düşün, babanı düşün, dedeni düşün, kız kardeşini düşün. Toprak oğlum. Değer mi? Değer. Toprak. Toprak. Bak, ben hapse girersem dedem durmaz. Kan davasına çevirir bu işi. Herkesin canı yanar. Sen dedeni tanımıyorsun. Bilmiyorsun o adamı. O zaman onu da ihbar ederim. Toprak, toprak. Sen dedeni tanımıyorsun. Hapis durdurmaz onu. Hapis durdurmaz. Cinayet büro amiriyle görüşecektik biz. Şu an meşgul. Konu neydi? Ben kendim söylemeyi tercih ederim. Siz biraz koridorda bekleyin, ben size birazdan haber vereceğim. Her şey böyle çözülecek mi Toprak kardeş? Sen çözülecek diyorsan. Rıfat ağa. Sen Baladız'ın hikayesini bilir misin Toprak? Burada bu topraklardan geçer. Ne demek istiyorsun dede? Bir ağa varmış Isparta'da yaşayan. Toprakları Atabey'den Baladız'a kadar uzanan. Bu ağa çok insafsızmış. Köylülerin canına okurmuş. Bu ağanın zulmünden çok canlar yanmış. Kul canından bezermiş. Çok canlar almış derler. Çok ocak söndürmüş. Kara toprak onun döktüğü kanla yoğrulmuş. Kıssadan hisse Tahir'e de, Fatma'ya da, Gonca kıza da yazık olur. Sen anneni düşünmeyebilirsin. Sen annenin ne kadar üzüleceğini önemsemeyebilirsin ama o benim her şeyim. O üzülmeyecek toprak. Yoksa bu topraklar kanla yoğrulur. Bir kız vardı. Neydi adı onun sırrı? Ha? Ha, Cennet. Baladız'a yakın oturuyordu değil mi? Yörük kızları da çok güzel oluyor. Öyle değil mi sırrı? O Gonca denen mahlukatın ismini bir daha ağzına almayacaksın. Gün alır sessiz, büyür yanımda. Her adım, her anımda.
sensiz. Utanıp olmaktan bilerek yanarım aslında. Güler bana. Ağladım gece yarısı, insanlığın garip sancısı. Belki de biz öğrenmeliyiz. Belki de biz sevmemeliyiz. Her şeyi gören sen, görmedin mi beni? Her şeyi duyan sen, duyamadın mı beni? Her şeyi bulduysan, bulamadın mı beni? Her şeyi bilen sen, bilemedin mi beni? Belki de biz öğrenmeliyiz. Belki de biz sevmemeliyiz. Toprak. Sen haklıydın. Öyle olmaz. Bu kadar nefretin arasında sevgi olmaz. Olmuyor işte. Bize izin vermeyecekler. Bizim mutlu olmamıza izin vermeyecekler. Vaz mı geçiyorsun? Bizim için savaşmaktan vaz mı geçiyorsun? Gücümüz yetmeyecek. Başka çaremiz yok. Belki de biz birbirimizi sevmemeyi öğrenmeliyiz. Belki de birbirimizi sevmemeliyiz. Demlenir içim, kendim olmaktan süzerek yaşarım aslında. Gün olur sensiz, utanıp olmaktan bilerek yanarım aslında. Güler bana. Ağladım gece yarısı, insanlığın garip sancısı. Belki de biz öğrenmeliyiz.
Toprağım. Hoş geldin Ali. Hoş bulduk toprağım. Bu halin ne benim canım kardeşim? Sıra bendeymiş Ali. Anlamak istiyorum ama anlayamıyorum. Bu sefer de ben Gonca'dan ayrıldım. Senin dilin ne söylüyor toprağım? Rahat vermeyecekler. Huzur vermeyecekler. Mutlu olmamıza izin vermeyecekler. Sen dağları, duvarları delen adamsın. Onlar kim oluyormuş da izin vermiyormuş? Akıllarına şaşarım ben onun. Öyle şeyler öğrendim ki Ali. Öyle şeyler öğrendim ki Gonca'ya da söyleyemem. Gonca'nın iyiliği için öyle olması gerekiyor. Sen öyle diyorsun. Öyledir. Ama anlatırsan belki bir çaresini bulursan. Anlatamam Ali. Anlatmayayım daha iyi. Bilme hiç. Gonca yengem çok üzülmüştür. Mahvolmuştur. Nerede kaldı bu kız ya? Neredesin sen? Ne oldu? Toprak ayrıldı. Bitti dedi. Savaşamayız dedi. Başa çıkamayız dedi. Vazgeçti benden. Her şey o akrepten beter akrabaları yüzünden. Gel. Gel bana. Neden bizim için bir anda savaşmayı bıraktı bilmiyorum. Gonca. Ay. Oy oy. Oy bir haber etsen ya. Anlattım her şeyi Toprağa. Birlikte polise de gittik. Derken Rıfat Ağa çıktı karşımıza. Rıfat Ağa vazgeçirdi. Tehdit etti. Rıfat Ağa Gonca'ya bir şey yapacak diye vazgeçti Toprak. O her şeyler yapar. Şeytanın önünde giden o. Sırrı sen ne ettin? Geç kaldın sen. Sen çok geç kaldın. Oy biz şimdi ne edeceğiz Sırrı? Biz şimdi ne edeceğiz? Biliyorum anam yarısı. Biliyorum. Sana da cennete de zarar verecekler diye çok korktum. Çok korktum. Aynı şeyleri tekrar etmenin bir anlamı da yok. Onu da biliyorum. Ben gidiyorum buralarda. Allah razı olsun senden. Sen olmasan barınamazdım buralarda. Sen korudun beni. Deli dediler bana. Meczup dediler. Göğsünü yere yere siper etti. Köy meydanında taşladılar. O taş bana gelsin diye önlerine atladın. Bunca şeyden sonra bakamam ben senin yüzüne. Ne olur affet beni. Kurban olayım affet beni. Kal sağlıcakla. Allah'a emanet ol.
Sen